Alright, masiyibambe ke ngolohlobo longoma isitsho kamandi sondela ngumsaki wasibeka kanye phakathi kwemizuzu elishumi ibethile phaa intsimbi yesixhenxe. Nkosi kunondumiso kampakhe besiphathela hayi ibinguzimasa kambandezelo siphathele iindaba zentsimbi yesixhenxe. Tshilo ke wathi ziyabuya injanjoku zezokugqibela phaa ngayo intsimbi yethoba. Siyangena ke ngoku sikuphathele isigaba senkqubo ezolimo. Yayazi ke mfama kulapho khona sibe kanti siyakumema ngoba kaloku apha sizofundisana sakhane sicebisane singamafama ngezinto into ezithile. Siyakwamkela ke masezibe ngumhla kule inyanga kaJanuwari umnyaka ke iyaba ngu-2026. Siyangena ke njengesiqhelo sokuphathela izinto into namhlanje mphulaphula. Umcimbi esiwuphetheyo isengulo mcimbi wesifo somlomo kwakunye namanqina kubonakalayo uba ngabe uyaguqisa kweli loMzantsi Afrika jikelele. Namhlanje ke sizawube siyijonge injanjoku nobume obubayo uba ngaba esi sifo sele kuthethwa ngaso ngoku sivelaphi. Injanjoku kudala sikhona esifo nabethu yonke nje loo micimbi ingakumbi ke nalapha kuqoqosho mafama ngaba ilichaphazela ngoluphi na uhlobo ngoba uyakhumbula kula maxesha wethu asafani njengoba omkhulu sifuyele nje siyafuya ngenjongo zokuba ngaba sibe kanti senza ushishino. Sifuna iqonda ke nalapha xa sithetha ngebusiness ye-farming iye ibe kanti ichaphazela njani kwela icala. Namhlanje ke oza kusincedisa ahambe nathi kuyo yonke le micimbi ngutyhopho ngokwakhe utata uSilwane Vuyo lethu kaSilwane nguye ke sawube sincokola naye esicacisela ngalo mcimbi. Tata masikubulise injanjoku ndikunike nethuba ubulise nyaka omtsha siyaqala udibana kulo nyaka. Nkosi kakhulu msasazi mandithabathe lithuba ndizibulisele kubaphulaphuli bevukani community radio station kanti ke ndizibulisele nakuwe mfundini. Ndithi nawe nyaka omtsha nangona siwuqala sowuphela sinayo ke loo ntetha ayitshoyo kuba ngathi uqala uyaphela nto yakuthi. Ndibulise ke nakumafama wephondo leMpuma Kapa kuba bonke ke abantu abasibukeleyo nabasimamelayo kule isitishi siyivukani community radio station. Nkosi kakhulu Tyhopho siyabulela nathi ngexesha lakho lokuba ngabuze soxhobisa njalo njengoba sifundisa amafama ngalo mcimbi. Kwekho uthe uqala unyaka seva nge-FMD. Yintoni i-FMD kumphulaphula ongayaziyo? Make singene kuyo. Ndiyabulela kakhulu umntanekazi mhlawumbi ke masiyidakanga njenge ento ethi eligama ligama lesilungu foot mouth disease ithanda ukubizwa ke ngayo kakhulu kodwa ke sisifo wena apha esichaphazela isikakhulu nasiphi na isilwanyana ozofumana kuso sithe qhip uphupho pha ezantsi ezinyaweni okanye ke mandizibize ndizikhankanye iyawukube kanti yihagu, yibhokhwe, yigusha kunye ke nenkomo. Zonke ke ezi zinto ziyachatshazelwa sesi sifo kakhulu. Esi sifo ke mhlawumbi xa ndingena ndizama nje ukutyatyadula ukwenzela uba ndisibeke umntu abe nomfanekiso ngqondweni. Sisifo apha esiye sibe kanti sisenza isilwanyana inkomo ibe nefiva, temperature yayo ithanda ukuthi qhaqhe kunoko idla ngokuba yiyo. Into ethetha ukuthi ke ukuba itemperature enormal yayo ngu-30 ufumaniseka ngoku ibetha ko-40 ukubheka ko-50 xa ukwazi ukufumana izitools okanye ke izixhobo zokukwazi ukujonga oko. Okunye ke okulandelayo uye uqaphele into yoba apha kwiintsini zayo ngaphakathi uzawufika inamabalabala athile ingathandi ukutya ngokolazinga ibithanda ukutya ngalo esi silwanyana. Apha ke ngaphandle kukhona amaqhakuvana akhoyo. La maqhakuva ngamaqhakuva ke abangela uba nayo ibe kanti ayithandi ukutya. Uye ke phaa kule ndawo ithe qhip uphuphu kuyo uyawufumaniseka uba inokudumba okuthile namaqhakuva abakhona abangela into yoba kube buhlungu ukunyathela ukubheka phaa phambili
phambili. Yes. Kanti ke apha elwimini ufumaniseka uba xa se ibe kanti ingene ngamandla ilwimi ili lide lohluleke bubini. Ufumaniseka uba le ndawo yokuhlafuna okanye ivangala incasa iba lapha ngaphezulu Yes. ithande ukuvuleka kwavela indawo engathi yinyama phaa ngaphantsi. Yeyona nto ke ibe kanti inayo. Nantsi ke enye into emele uba abantu bakuthi babe kanti basazi kwaye basiqaphela ngayo, esi sifo sawukungena enkomeni ufumaniseka into yokubana ngaba amathe okanye ke ubumanzi bomlomo bungummangaliso, avuza evuzile. Iyakuchazela ke into yokubana ngaba esi sifo ngoku sesongamele apha kuyo. Wow. Leyo ke siye sibe kanti sithi le nto sithi yi-FMD. Mhlawumbi ke mntakamngqongo mani singaphozisanga maseko, zezi zinto abantu bakuthi baye babe kanti baziqaphela ngazo ezi zinto. Kodwa ke ibalulekile ke ngoku singene ncakasana ekubeni kokuba now that ndiqaphela ezi zinto zintoni endimele uba ndiyazenza. Ndifuna ke siyendlale apha mhlobam kubaphulaphuli into yoba sizawuthetha ngaso isifo esi, kodwa sijonge ekubeni kokuba sikuchaphazela njani kwezoqoqosho, kwaye ke athini amathuba wokuba ube kanti uyarikavarisha. Ibalulekile ke uba siyendlalele ke le nto ngokolo hlobo. Yeah. Now ndingena ke ncakasana ekubeni kokuba uthi nethi ube kanti esi sifo usifumene wena mfama, wazibona impawu ngokwezi zinto sizikhankanyayo. Nqongo, funeka uzithathe ezi unazo, makube kanti yibhokhwe, yigusha, yinkomo, yihagu, uzisuse kwezi zingekabi naso esi sifo. Iyakuqala ke loo nto into yokubana ngaba uhambe, abelungu ke okanye ngesilungu bathi kukhwarantina, zinqweme uyozibeka ecaleni. Quarantine, yes. Now xa ufika phaa kuzo ecaleni uzibeka, zikhona izinto mngqongo esithi nangona zingenokwazi nje ukuthi ziyaziphilisa, amachizo omele uba ube kanti uyawasebenzisa ngela xesha. Mhlawumbi makhe siqale kule nto mngqongo. Kumafama ngeli xesha sigaxeleke kule nto kubalulekile into yoba ube nekiti. Ikiti yakho le uzawuba nayo funeka ibe nayo le nto kuthiwa zii-gloves. Ube nayo imask yokufaka apha emlonyeni. Le nto besinayo ngeli xesha lethu le-COVID. Uzawubuya ke ube nayo i-complex forte. Kufuneka ke unyanzelekile kwikiti yakho ube nayo leyo nto. Ube nayo iyeza lezakhamzimba. Complex forte ndiyikhankanyile yona, ube nalo nelinye iyeza lezakhamzimba. Ube nawo ke, andirhaleli ke uba ngathi ndi-advertise ezinye indawo, kodwa ube nawo la machiza kumele uba kanti ungumfama uba nawo, ukwenzela into yokubana ngaba wawugaxeleka kule nto ukwazi ukuthatha iyeza elithile. Ibaluleke ngantoni ke le kiti mngqongo sithetha ngayo? Yinto yokubana ngaba kaloku xa usifowunela usithi, madoda, nina base-Eastern Cape Group Farmers, khanike nisincede ngento yoba nisisondeze ekubeni kokuba ndinale ngxaki. Ungathi usayothenga edolophini. Khumbula ukufa kona kwesi silwanyana kuyaqhubeka. Wena unanto nayo onokwazi ukube kanti uncedeka ngayo. So siyakhuthaza ke into yokubana ngaba ngeli xesha abantu babe kanti banaso. Masidlule ke siye kumba ongezantsi mngqongo, apho ke ndiqinisekileyo into yoba kufuneka umfama phaa ekhaya. Yabona ke umfama nomfuyi sasimcacile. Kukho ke aba bantu balapha elalini bazawukutyiselana kwidlelo elinye. Baseze zisele umhlawumbi kumthombo omnye. Yabona ke ngoku ngeli ixesha apho ungazaziyo ezikabani into yoba umhlawumbi ziqwalaselwe na, ukunqanda ukunwena kwaso esi sifo, kuba mngqongo sinwenwa ngendlela apha engummangaliso. Uyawukhumbula ke kuthiwa yi-airborne disease, sihamba nangomoya. Na ibalulekile ke ngoku into yokubana ngaba ube kanti ezi zakho izinto
uyakwazi ukuzilungiselela ngoku indawo zosela. Eziya ubuzibekele bucala, qinisekisa uba kweziya ubuzibekele bucala amanzi eziwaselayo awaphinda dibane nezi kuba uzawuphinde wenza usuleleko. Izixhobo ozisebenzisayo ngexesha lokuba utofa awukwazi ukuphinda utofe ezi zinesi sifo uphinde uzotofa ngapha. So funeka zibe zezinye izinto ke ngoku umfama akwaziyo ukuziqaphela into yoba akumelanga uba abe kanti uyazenza kwindawo ezityiselwa kuyo. Funeka uqinisekise uba ufite iihagu zakho zizo ezi mhlawumbi zinesi sifo. Qinisekisa uba ezi hagu awuphinde uphume ngalaa mpahla ubuyinxibile, laa gumboots ubuyinxibile phaa. Xa uphuma funeka ujikele apha kwindawana ozilungiselele yona, uzifafaze ngezinto eziqinisekileyo into yokubana zizawusibulala esi sifo. Ndizawukhe ndizikhankanye noba zimbini zintathu, ndikhumbuze Mngqongo, izinto zokuncedisa ukudisinfekta, ukususa esi sifo nezilwane esi sifo. Ezinye zazo zizinto esinazo phaa endlini ezizawukwazi ukukuncedisa. Xa ujonga kuyavezwa ke ngokwengqelo into yoba le nto iyakwazi ukusibetha esi sifo singabikho. Okunye ke nje ubuzibekele bucala ezi zakho, qinisekisa uba awunabantu bayabula apha kuwe bemane bezovizitha ingathi bangogqirha. Kuba eyona nto yenzekayo usuka kwifama kaSilwana uyahamba uya ngapha kwifama kaMngqongo kanti uSilwana unaso esi sifo. Now ngokuhamba kwakho ngezi gumboots uyowufika phaa kum, ndithatha kwezi ndawo ubunyathele kuzo nako ndiyongena naso ebuhlanti. Iyakwazi thina bantu bangabantu abasithweleyo esi sifo, nangona masiyichaphazele le nto, nangona ingasosuleli thina Mngqongo. Ayisosuleli thina singabantu kodwa siyakwazi uba zii-carriers zayo imeko elo hlobo. Into ke ye-FMD Mngqongo, sorry, ayonto esimele uba sibe kanti sikhayisa ngayo kumakhasi wezonxibelelwano. Ibuhlungu bhuti. Kunomhlobo wam obeke wanditsalela umnxeba oqhuba ushishino lwedairy. 21 kettles zabe kanti ziyamshiya. Yabona ke uyona nto ufuneka uyibale phaa Mngqongo into yoba xa ziyi-21 iyi-1 yimalini. Ubuhlungu ke bayo kaphinde akukho insurance ethi iyayikhavarisha le disaster ilolu hlobo. Nantso ke ngoku apha iphinde ibe buhlungu khona. Noba ke sinazi ii-insurances abavumi into yokubana ba sibe kanti siyakhavarishwa esi isifo. Into ekuthethayo into yokubana ba umfama uyedwa. Mhlawumbi ke masiphinde sisondele ke Mngqongo ekubeni kokuba sosuleleka njani kaphinde esi sifo. Uhamba apha uphuma apha kum, ndipasisiwe mna into yoba ndinaso esi sifo. Ndiya kwifama yakho, ifama yakho ingapha kwe-100 kilometers kule ndawo ndikuyo. Xa ndifika phaa kuwe Mngqongo, eyona nto iye ibe kanti iyenzeka nantsi. Ndizawusuka apha nezilwanyana eziphilileyo nezisemandleni. Nako ndimisa kuba ndifuna ubetha amanzi endleleni. Kugqitha itraka ebikwifama ebinesi sifo. Uba iinkomo zijojana zisithini simise busendaweni enye. Kuba isisifo esihamba nomoya ndizigqibele mna ndisulungekile ngeli xesha beziphume zam. Kodwa apha endleleni ndadibana nesifo, ndithi ndizifikisa kulaa fama yakho zibe kanti nezi zam ngoku sezithwele esi sifo, zichaphazele le nto ke ngoku ukuthi kukonyuka kwamanani wesi sifo. Iyawukhumbula ke Mngqongo, esi sifo kudala ngoku sikhona. Kukhona inkampani yakwa-Carrion Beef. U-Carrion Beef ebethatha amathole isikakhulu awakhulise kwi-feedlot yabo. Inonyaka oneenyanga ezisixhenxe ngoku ivalile into yokuthatha loo mathole. Ngesizathu sale nto ye-FMD. Yabona ke ubuhlungu kuyacaca into yokubana ngaba umzi wakuthi khange abe nobuchule bale nto. Siyawabongoza kamafama kuba ke ineendleko endizawungena kuzo. Siyawabongoza amafama bayithathele ingqalelo le into.
Le into Mzontsundu ize izobulala lemfuyo sesiyikhuthalele yade yabe kanti kweli zinga ikulo. Sicela siye kule Kulungile mntanekazi. right. Ungaphazami, ibhula ikho unyaka wonke. IDurajet LAAD3E sisitofu esilwa ibhula, intshulube ezimsundululu, ithuku, impethu, ikhalane elimthuthu, the blue tick. IDurajet LAAD3E utofa kube kanye kwiigusha ezinebhula xa utofe 1,5 ml kubunzima obungu-50 kgs. IDurajet LAAD3E isebenza kwiinkomo nakwiigusha kwaye iwenza amathole namatakane akhule ngokukhawuleza kwaye engenokuhlaselwa lula zizifo kuba ixutywe ngezakhamzimba ezizezi, vitamin A, vitamin D3 novitamin E. IDurajet LAAD3E ifumaneka ngumlinganiselo bhotile ongu-50 ml, 250 ml no-500 ml. Zifunele eyakho iDurajet LAAD3E kwivenkile ekufuphi nawe. Right, ya sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu masenze be-25 ibethile pha insimbi yesixhenxe. Bangabe usandolivulela ithotholo lakho wamkelekile zezolimo njalo nje sisaphethe umcimbi we-FMD icacisa ke uMr Silwane nguye ke sinaye apha estudio uTyhopho. Masiphinde singene tata ndikunike uphinde utyatyadula apho ubuyeke khona. Nkosi kakhulu Mngqongo. Mhlawumbe make singene ngakasana ekubeni kokuba esi sifo sithetha ngaso namhlanje sisithi FMD sihlukene ke phambi kokuba sibe kanti siyentengisweni sithetha ngomcimbi wento yokuba kusekuntsuku zikhona sikhona. Yes. Kodwa abantu bakuthi apha ekungaqaphelini kwabo banyeke laa mcimbi unento nokwenza nento yoba sekungathathwa amathole njengoku evaliwe ngoo-Carrion beef nezinye iindawo ibikwa sesi sifo. Uyakhumbula ke esi sifo siqale kwii-provinces ezithile kodwa xa ujonga ngoku kuzothi ga ngoku sikwii-provinces eziyi-8. Inye le province kuthiwa kuKabona Kwanto iyakuchazela ke loo nto into yokubana ngaba ukuba sasiqale kweyi-1 eyona nto yenzekayo kukunwena kaso. Urhulumente ke simbonile ethatha uxanduva nogqathu lokuqinisekisa into yoba uyibeka phantsi kwale nto ye-state of disaster. Kangayinto yoba bathatha amanyathelo Mngqongo athi asifuni kwamntu ohamba nesilwanyana wazikhankanya nje uba besizikhankanyile abe kanti uthengisela omnye. Saphila asifuni kwanto ivalile inkqubo yokuba zibe kanti zihamba. Samamela ke kuloo nto Mngqongo kuba injongo zethu kukuba ezi zinto sesiziqokelele singabi kanti siyazilahla xa kungoku ngokwesi sifo. Nantsi ke into ebalulekileyo ke mhlawumbi Mngqongo phambi koba sifikelele into yoba ichaphazela njani ezoqoqosho. Wena mntu singekakuchaphazeli uqinisekisa njani ngoku into yokubana ngaba asikuchaphazeli? Balulekile ke leyo into Mngqongo. Nantsi yokuqala zingongoma nje ezimbini zintathu. Eyokuqala, gcina ucoceko kule ndawo zihlala kuyo. Yabo kudala ke siyithetha lento ndiqinisekile uba nogxa wam utata uNcedo kudala ikhankanya lento ntoba zihlala kwindawo enjani. Lento yokuba sisithi unegama ke abalisebenzisayo lesilungu elithi biosecurity. Sithi ke ngoku qinisekisa phaa into yoba kukhona umoya ophephezelayo njengoba ziqhama qinisekisa uba azihlali kwindawo enomchamo. Umgquba ukhuphe makusoloko kucocekile pha. Sofuna usibonisa ukuba hayi umgquba wam omninzi ndinezilwanya ayisincedisi nganto leyo nto because zezinye zezinto ezibangela into yoba noba bekukhona ebesingenile uthi ngoku ufake le nto yokufafaza kuba ufuna ubulala iintsholongwane kodwa ungakwazi ukuyenza leyo ndawo leyo nto. Now ibalulekile ke into yobana ngaba uqinisekise uba izilwanyana uzigcina nazo zikwimeko apho zingekho phantsi konxunguphalo, le nto kuthiwa si-stress. Zingabikho nintsi ndaweninye. Ubuhlantana nje obuncinci abuzincedisi zibe zona zinintsi. Qinisekisa uba
ukukhula komhlambi wakho nawe uyabuvula ubuhlanti bakho Yes. ukubheka phambili. Ingongoma yesithathu, gcina izixhobo zicocekile. Le nto besike sayithetha ke phaa phambilini. Qinisekisa into yoba isixhobo ubusisebenzisa endaweni ethile uyasidibanisa nokusidisinfektha, uqinisekise into yoba sihlala sicocekile. Yeah. Okunye yile nto besiyikhankayo into yoba makungabikho bantu abavizithayo phaa. Akukho sesibhedlele apho uyobona khona umntu phaa. Yeah. Vumela nabani na ozawumane efuna ukuyongena kumhlambi wakho. Landela ke imigaqo. Ebona ke imigaqo nkqubo yethu iye icace. Ezi zinto zokuthi vaccina ngexesha elithile, dipha ngexesha elithile, qinisekisa into yokubana ngaba uyayilandelela laa nkqubo kuba inako ukuncedisa. Nantsi into mandiyithethe. Yes, Dad. Isifo nasiphi na singena lula xa sifumana ukuba amajoni omzimba wesilwanyana abuthathaka. Yeah. Nasiphi isifo. So ibalulekile ke ngoku into yokubana ngaba uqinisekise into yokuba uyaziqaphela ezi zinto sizithethayo. Qaphela ke neempawu ezi besizikhankanyile phaa into yoba ubona ntoni. Ntoni le uyibonayo ekubeni kokuba ingangathi inayo na esi sifo. Mhlawumbi ke mandiqale ndifikelele ke kule ingongoma ndizawuthi, mntakasilwane, ingabe kanti simele uyitya na le nkomo mfondini Yeah. ibulewe sesi sifo? Okay. Balekile lo mbuzo udala ke siwubuzwa phaa Eastern Cape Group Farmers. Angatsho phaa uAphiwe uba abantu babona inyama bona qona yho inyama engaka. Inyama engaka. Masiyithethe poqo kulamaza ozosasazo into yokubana ngaba esi sifo asisosuleli thina singabantu. Yes. Kodwa ke okwesibini ibalulekile into yokubana ngaba nasiphi na isilwanyana esifumeneke sibulewe sesi sifo siyahonjelwa. Now into ebangela uba singatyiwa, mhlawumbi mandiyicacise le nto. Yes. Xa uxhela mngqongo uba nezinja eziphithizela apha kufutshane. Nangoku. Khumbula ke esi silwanyana sesisiqinisekileyo into yokubana ngaba sifuna singosuleli ezinye, akunjalo. Na ezi zinja zineentupha nazo, zizawuzula apha zinyathelele igazi esi sifo sikhoyo kule nkomo. Yeah. Zisuke nesi sifo zihambe apha kuwe efama zibeka ezinye ebungciphekweni kokuba zibe kanti zifumana ezi zifo. Wena mntu unegazi, ubusoja, ubusithini, uphethe ezi zinto uyowuthatha ngapha endlini sitya kuba sifuna ukufaka amathumbu neentoni. Lo ubambe sisitya akadibani nento yodisinfektha. Now iphetha inwenisa ngakumbi esi sifo. So ibalulekile ke into yoba siyithethe into yokubana ngaba iyi-high risk into yokutya inyama yiyo loo nto zihonjelwa. Zibe kanti zifakwa zisadibene zilola hlobo. Siyababongoza ke abantu bakuthi kuba ke njengoba urhulumente eyiphethe le nkqubo nathi siyiphethe kuba uluxanduva lethu as amafama into yokuba siqinisekise into yoba siyafundisana ngaso ukwenzela into yokubana ngaba singancedisi ekunwenweni kwaso ukubheka phambili. Yes. Nazi ke zazi into bendithe uzundikhumbuze zona mntanegazi. Yes, Dad. Zintoni mgcina emasizisebenzise ekubeni kokuba sibe kanti siyakwazi ukuhlamba izandla zethu, impahla zethu kwesi sifo? Ndifuna ke ukulispela eli igama kuthiwa yiVircon. Vircon S. It's VIRKONS. Okay. Yeyona disinfector eyenzelwe ukubulala intsholongwane ze-FMD. Xa sifika phaa kuwe uzawuthi simile egeyithini ufuna ukusifaka, khangela ke la VIRKONS. Yiyo encedisayo isikakhulu. Kanti ke sinayo nalaa nto kuthiwa yibleach.
lezi isebenzisa emakhaya. Okay. Na ibleach ufaka i10 liters Okay. yamanzi. Yes. Ufake ilitha enye yebleach pha kulamanzi uyigalele yonke. Emveni koko isibulala msinyane esi sifo xa ibe kanti iyafafazwa kwindawo apho khona kusoleka into bana ngaba bekukho into enokwenza nesi sifo. Mhlawumbi ke pha kwinantsika xa usebenzisa ezi disinfectors mos ilanto besiyithethile into ba funeka ube nazo igloves Nemask, yes. njalo njalo. Ungazisebenzisi nje kuba uspreya ungenazo, funeka ube kanti uzikhusele ngezo zinto. Xa uhlamba impahla yakho mfama wena ubudibene nenkomo ibinesifo mayisowukwe. Okay. Yeah. Ukwenzela into yoba ibe kanti awuzuyigalamo zonke iibleach izinto zakho kodwa ukusowukha okuya kuyancedisa then ke kuzawubuya kube kanti kuyafafazwa njalo njalo. Ibalulekile ke ezi mpahla ubuye ngazo ebuhlanti yaze wadibana nesi sifo ngeli xesha kuhlanjwayo zisuse kwezi iyayiva le nto ngathi sibalisibala Yeah. zisuse kwezi uzihlambe zodwa. Okay. Ungazihlambi nazo ezinye ezi impahla ukubheka pha phambili. Mhlawumbi ke umfama usilinde ngakasana ke ngoku kule ndawo ndicinga fana ba kufele kuyo ithole. Yeah. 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 Buthini mngqongo ubungozi besi sifo ngokwezoqoqosho? Yeah, ezomnotho. Ndicinga fana uba kulapho sinqenqe khona. Kulapho kanye sibhalele khona. Sikhankanya nje ezi zinto mngqongo zokusuleleka nokuthini yinto kubana ngaba isiXhosa naso sibaleka apho kufele khona ithole kulapha kule ndawo. 1 le gusha nale bhokhwe uyikhulisile yagadwa. Yeah. Ayanela nje ukugadwa, kwakhona amachiza ubuwasebenzisa. Kuquka ke kanti nokuqinisekisa into yoba itya ukutya okusemandleni ide ibe kwesi sigaba sikulo. Ngoku ukuba igusha ixabiso layo yi-1,500 wawulahlekelwa ngo-1,500 abayi-10 ulahlekelwe yimalini. Ndiyithethele ezantsi ke le ndawo idibene nemali kuba napha ebhankini ndaqaphela into yoba akukho mculo ukwenzela into yoba sijayive xa siyokhupha. Zonke izinto zithethelwe ezantsi ezinemali. Thethwa ngemali kumele ilizwi lihle. Malehle ilizwi mntanekazi. Nantsi ke apho isichaphazela khona nalapho ibuhlungu khona. Yes. Abantu abaninzi abaquka mna sijongene nomcimbi wokuqinisekisa into yoba siphila ngale mfuyo. Okokuqala, ntsuku zonke kufuneka sibe kanti siyathengisa. Ngoku luvaliwe olo thuba lokuba kube kanti kuyathengiswa. Ukuba ziyafa ngoku zifela wena. Ubungozi ke obusiphinde sigaqele kubo yinto yoba ngoku zikhupha epokothini le ibiseyikhona. Ibiseyivalelwe. Ngoku funeka uthenge amachiza athile uqinisekise futhi into yoba uthenge nezi zinto sizithethayo izixhobo zokuqinisekisa uba uyafafaza into besisifo singangeni. Ikonyusela ke loo nto i-expenses ubungakhange ube kanti uzicebile. Now iyakuxelela ke ngoku loo nto into yoba ugaxeleka ekubeni kokuba uspende more ube kungekho nto engenye oyikhuphayo. Nantsi ke apho ke iye ibanzulu khona. Kuluzeka okanye abantu baphulukana nemisebenzi kuba kaloku kwawuvalwa. Ukuba le nto mngqongo sithi inonyaka ngapha ku-Carrion Beef one-7 months, ngoku thina sisasanduvalelwa inyanga nje inye. Now ukuba inyanga inye ayikapheli kwa uphela sasanduvalela, iyakuxelela uba inizelelo esizoba phantsi kwalo lungummangaliso. Uzawunyuka ke amaxabiso. Anyuswa into okubana ngaba inqongophele into eqhelwayo ngenxeni yento okubana ngaba kumisiwe ukugushuza kwazo.
Ezo zise-feedlot zizawube mhlawumbi sezincedisiwe ngeli chiza, nazo mhlawumbi zizawuthatha ixesha elithile ukuze zibe kanti ziyaphuma ziza ebantwini. Kuzawubakho uxinizelelo kuhlobo uqoqosho lokuxhela olubelisenziwa ngalo. Nantso ke ngoku le nto ndicinga fanuba iza kusiphazamisa. Amathuba emisebenzi asentendeni yesandla sethu, nto nje ngoku azaba segedukeni kuba kaloku xa ungabikho ngeniso uwe ungumqashi kuzawunyanzeleka into yokuba abantu badendwe emisebenzini. Isinike uxinizelelo lwabantu abaninzi abangasebenziyo kuba siyayazi uba i-agriculture yenye yendawo apho kuqashwe khona abantu abaninzi. Ukuziqasha kwethu sithengisa le mfuyo kwakwezi zifihlo besiyithandaza into yokubana ngaba masifumane ibhizinesi, kuzawuhamba kuthiwe makuyothengiswa iinkukhu zodwa kuba kaloku awukwazi usuka negusha ngapha ubheke nayo kwelaa cala. Nazo ke izinto esijongene nazo Mngqongo, ukulahleka kwamashishini, ukulahlekelwa kwamashishini asithi ingummangaliso. Uyava xa ndisithi yavala ukusukela kulo nyaka kuphele abaqheli ngoku. Now kube kukho ke amathuba wenyama ephuma kulo mzi wethu waseMzantsi Afrika usiwa kwamanye amazwe. Awayifuni amanye amazwe into ene-FMD. Kuye kwathiwa izwe, umzekelo bendikhanganyile phaa ndathi ziyi-8 ngoku ii-provinces. Now iyakuxelela into yokubana ngaba kukho nto sizayikhupha sise kwamanye amazwe. Now olaa qoqosho besikade silufumana luzinzile luyapha luzawumanqi. Lenze ke ngoku uxinizelelo kuba wena mntu unefama, wena mntu ubuthathe imali mboleko ngeenjongo zento buzawuthengisa zinto uyibuyise, iyafunwa yona ngapha imali uba ibuyise, kodwa wena ngapha akunangeniso unayo. Asiyazi ke izawuthatha ixesha elingakanani. Zezona zinto zi-dangerous kakhulu Mngqongo ngoku esijongene nazo ukubheka phaa phambili, esifumana ke sigaxeleka kuzo kuqala nje unyaka. Umbuzo kumfama nowubuza ngapha kwale nto uthetha ngayo mntakasilwana. Yawukuphela nicinga fanuba olu qoqosho siza kuphinde siluphakamise njani? Yeyona nto ke sonke ngoku sijonge kuyo into yoba ngapha kwale meko uza nayo sizawuthini, kuba ke nyhani imisebenzi izawulahleka. Ndithi ke Mngqongo kule indawo mandisela amanzi. Sela amanzi Tyhopho. Mizuzu masiyenze ibe 17 phambi koba sitsho sithi yesibhozo intsimbi. Kwekho mphulaphuli nanku umcimbi injalo nje ku Mr Silwane uyawundlala nje kakuhle acelwe ndicacelwe mna ngethemba elikhulu ke nawe ukhona ekhaya uyacacelwa ngulo umcimbi. Nawe ke ubangabe unawo umbuzo injalo nje ikhona into onomdla wokuyiqonda kule incoko sikuyo, iminxeba yethu siyivulile ngu-072 514 5381 072 514 5381. Nanku emnxebeni senkqonkqoza masimbanga. Hayi njani watshona emboneni uyandindiza kwela cala lingaphaya. Ungasibamba ke mphulaphula 072 514 5381 ukhona ekhaya. Ungathi xa ujonge ngoba ndiyava Mr Silwane ndiyabona ke ingakumbi nomphathiswa welisebe lezolimo naye ke usoloko ke ethe gqolo siza nee-updates ezithile ngalo umcimbi we-FMD. Xa ujongileyo uyawuthi uphela lo nyaka noko kuyawube sele esi sifo noko kukwaziwe ukuba ngaba sibe kanti siyohluleka. Amatiletile uyawabona urhulumente awenzayo. Ndifuna nje uva kuwe njengamfama osondeleleyo ingakumbi kwimicimbi edibene nelisebe lokuba ngaba xa ujongile isebe lisebenza ukuzikhandla into yokuba ngaba lilwe lisephule nengcambu esi sifo. Uyawungena ke kulo mcimbi endiwubuzayo xa sisenomzuzu, make ndibe ndikunika kulo mzuzu phambi koba siye evenkileni. Enkosi kakhulu Mngqongo. Urhulumente simbonile esehle senyuka
engoneli nje ukwehlisa senyuka esixwayisa futhi esifundisa ngesi sifo. Okay. Ndiyafuna ke ukuyichaphazela into yokubana ngaba urhulumente angakwazi ukwenza so much emveni kokuba enzile ibe luxanduva lethu. Uyawukhumbula ke i-state of disaster sidiklerishwa okanye sichazwa kakhulu banzi ngurhulumente, hayi sithi. Yeah. Urhulumente unenxaxheba enkulu ayidlalayo kulo mcimbi. Umama uKhontsiwe siyambona kwaye ke nolo tata unguJohn Steenhuisen Yes. simbonile nabo beqinisekisa into yokubana ngaba bazawukuyilwa le nto. Ndigqibeleke kusaodiwe ii-vaccines ezizawukwazi ukusincedisa sisisuphule nengcambu. Yeah. Iyafuna ke into yoba sibe nomonde ukuya nje kwiinyanga ezintathu. Wow. Uyawukhumbula ke eyona livestock sinayo apha kuthiwa iyile kumyinge oyileyo phaa ku-800 million weenkomo. Ziyawuzicinga ke zo vaccines into yoba zizawuba ngaphi Yeah. ukuyowuthi ga ngoku. Andizazi apha ephondweni ingakasana into yoba zingabe ndibala nje iSouth Africa yonke ngokwe-statistic ebesike saphuma. Ufuneka nalo uselalini siqinisekise uba uyasifumana le nto yale vaccine ubheka phambili. So ndizama ukuthi urhulumente ubonakala enenxaxheba ayidlalayo. Alright, masiye kweli cala. Izilonda awunakuziyeka nje kwimfuyo yakho. Ixesha lomthebo namakhalane anjengendlanga lifikile. Ewe kaloku izilonda zitsala impukane, impethu, ulandele ukubola. I-Super Spray Plus isisifufuzi esisebenza mandla ukupholisa izilonda kwaye ivale intsholongwane zingakwazi ukungena kwisilonda eso. I-Super Spray Plus ibulala amakhalane, impethu kwaye ixothe impukane zingasondeli esilondeni. I-Super Spray Plus uyifaka kabini kuphela, ushiyanisa unophakathi wosuku kwaye iwenza wonke umsebenzi elungiselelwa wona kungekho ntandabuzo. I-Super Spray Plus lithemba nomhlanguli kwimfuyo yakho. I-Super Spray Plus iyafumaneka kwivenkile yamayeza ekufuphi nawe. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Mabuthethe ubumnyama kuvele ukukhanya. Eli lithuba lomntu wonke. Nanku umkhulu uDumakude, gqirha owaziwayo, ungamtsalela umnxeba ku-071 711 6744 071 711 6744. Yindoda enamandla ukogqitha bonke oogqirha. Umkhulu uDumakude yinyangi ehamba phambili kwaye abantu abaninzi koomacofa imvaba eNgcobo, eKomani naseMthatha abawuvala umlomo ngaye umkhulu bathi asoze bamlibale yena. Uyayenza imimangaliso umkhulu ukuzisela intlantla. Ungaphinde usokole, uyayivula intlahla yakho evalwe ngamagqwirha, uyaqinisa ikhaya, uyabakhupha abathakathi akubonise ngamehlo, uyaphindisa okubi kumnikazi. Unalo neyeza lokwandisa ubutyebi, ungasokoli ngemali. Umkhulu ukwenzela imali phambi kwakho. Sithetha nje banintsi abantu sebephumelele, bayanqwala, abanye bebephila ngomrholo wenyanga kodwa ngoku sebenawo namashishini amakhulu ngamandla kamkhulu Dumakude. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana bomoya bakuzisele imali ebhankini, inxili yentlantla kunye namasalamusi amhlophe ukuba kudala uphangela kwaye uyiboni into isebenzelayo. Kulo nyaka uzophila ubomi obumnandi, asoze ucele komakhelwane. Kungako ke kumele ubulele izinyanya zakowenu ngokuphiwa ubutyebi. Ngamandla kamkhulu Dumakude uzokwakha ikhaya lamaphupha, uthenge iimoto zikanokutsho ngaphandle kwetyala. Mfowunele ke umkhulu kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Umkhulu Dumakude yindoda enamandla.
Linene elo zezolimo ligama lenkqubo ngapha kombokho ndinguMakhaya ngowakamzambu umntwana ngumngqongo lo ndihamba kwakunye notata uvuyo lwethu kaSilwana uTyhopho sithetha ke ngesi sifo FMD sifo somlomo namanqina injalo nje sele edakancile imicimbi nje emininzi engqonge esi sifo uqibele ke siza nelahleko ingakumbi ke kwezoqoqosho mafama kodwa ke ndiyafuna phambi koba abe kanti uyaphinda uyangena uyatyatyadula khona umphulaphuli sele engenile kwela cala le voice note simve yena ungena esithini radio molo Ngqongo azonto zintshaba ndikahle lapho nakuqhamela uJob heyi hayi ndimamele ngomonde futhi uyibeka straight ngalendlela iyo bhuti kangangoba nami ngoku ndidumba inhloko ndilapha endlini kuba asikangeni kodwa masinongena ndizawuthini na uyabona kodwa i-kitbox nayo yona uyabona hayi ndinayo kwicala le-kitbox into enayo yeyi nantsi ingxaki asinandawo zotyisa zitya edlelweni bazonke entabeni kunje asinazifidi zokuba singayithi uzayikhwaranteyisa phi uyabona kangoba kange uzilungiselele ukuthi uyibhadekthele ubusuthi noko apha ehlobo uye uplane ebusika noko uzamazama ngoku apha ehlobo uthi hayi ziyawutya phaa zonke ziphaa zidibana phaa zonke nekabani uyayibona yeyi nantso nje ingxaki endidumbisa intloko bhuti ukuthi uba ke sangena sizawubhubhisa ngaphi sizawuthatha bani sishiye bani uyayibona kuloo nto nje kabethini Nkosi ngiba umgcina lona ngapha eCalvary Lady Frey. Enkosi kakhulu bawo siyabulela. Hey uveza omnye umcimbi ke wendawo. Ndiyafuna ke uphawule Tyhopho kulo mcimbi uthethwa ngoTyhopho wakuni apha. Kabawo inene into yokubana ngaba sityisela ndaweninye futhi zisela ndaweninye ingxaki esingazukwazi ukuba asikwazi kuba nabelusi abaneso lokukwazi ukuzinqwema ezi zakho akumelanga ngokuzidibane nezenye ilali yabona xa sekubhubhane ngoku ifuna kumiwe ngumntu wonke ngenzwana Yeah. Azimelanga ukudibana nezenye ilali nokudipha oku kuba bekusithiwa kuyoditshwa iinkomo ngumntu wonke ngoku akumelanga into yoba zibe ziyadibana izilwanyana ezingaqhelanga ukuhlala ndaweninye kuba kuzawubakho ulwasulelwano olungummangaliso. Funeka ngoku ube nehlobo oluthile lokuyazi uba ezi zakho yonke into ofuna uyenza uzenzela bucala. Ingxaki ke esidibene nayo leyo kwesi sifo. Ndingakucebisa ke ngelithi qinisekisa into yoba umelusi ngoku uyakwazi ukuzigada ayohlala nazo phaa. Ukuba ke for ixesha elingakanani Kabawo andazi nam. Kodwa ke ndicinga fanuba ukuba ke Mzontsundu singabambisana ngalo mcimbi noko ithuba eli lingangabi lithuba elide. Uyakhumbula ke ngela xesha thina abantu besivalelwe kulaa nyaka Yes. kuye kwanyanzeleka into yoba ibe ziinyanga ezithile kwamane kuvulwa kancinci kancinci ubheka phaa naphaa. Kuzawukwenzeka loo ubona lapha kuzo ukwenzela uba kuqinisekiswe into yoba akukho kuchaphazeleka kubheke phi na. Kuzawufakwa ke ezi zinto sithi zizawufakwa eziquka ke kanti ukuthintela ekubeni uba kwezo zingekayifumani zibe kanti kukhona umcimbi osetyenziswayo. Mhlawumbi mntakamngqongo masithethe sisitsho kubantu bakuthi le nto i-farming awunikwanga ngurhulumente into obufamisha. Yeah. Uthethe enye into ke ngoku ndiyajika. Ibiyinto obuzikhethele into yoba yeyona nto ndinqwenela ukuyenza le. Yes. Kubalulekile ke ngoku uthathe uxanduva lokuqinisekisa into yokubana ngaba ngoku xa sijongene nale nto mandizame kangangoko ukumamela ihlobo elizawusindisa mna lisindise ukunwena kwesi sifo liqinisekisa nakanjalo into yoba kuzawuvulwa msinyane xa ndithe ndabe kanti ndilandela le migomo nale migomo. Abantu bakuthi ke umntu oxhelayo uzawuxhela ekhupha ebuhlanti
le aza kuyikhupha. Niyabongozwa ke ntozobawo intoba nicele aba bantu kuthiwa zi-state vets Yeah. ukuba uyayifuna le nyama ibomvu uqinisekise. Uyawukhumbula ke siyithethile intoba uba kanti uxhele into enezi mpawu bayithatha abantu bahambe batye le nyama bathini bazayokuyifaka kwezabo intlantsi kuphinde kwande. Siyabongozwa into yokubana ngaba sisebenzisa inkukhu ngoku ngeli thuba ayichaphazeleki yona kwesi sifo. Mhlawumbi masigqithe emngqongomane kwinto ethi ubisi lwenkomo, nantso le nto ndiyicingayo ngoku Okay. xa ndizawukwehla. Le nkomo ichaphazelekile kwesi sifo ze ndalisebenzisa. Yintoni na enobangela intoba okanye enokwenzeka kum? Yes. Awuzuba nanto ibhekiphi. Kuthiwa uba ne-minor fever. Ekuchazelayo intoba ezi sifo asidibani nabantu, kodwa kukhona ukuba nefivana ethile ozawuba nazo nezifo ke oogqirha bathi bazichola bona egazini. Mna mntu ithi kanti kwenziwa iyogathi ngolu bisi lale nto. Yes. Ayisoze iyogathi nolunye ubisi olu-pasteurized, le nto yokuba luhambe ezaa processes lubiliswe luthini lube kanti lusasphethe esi sifo. Okay. Iprocess yakho yonke ukuzothi gapha ekugqibeleni ezi zinto zenziwa ngobisi zisafe ukuba sibe kanti singazitya kuba zihamba amabakala apho siguzuliweyo sona esi sifo. Yiyo loo nto sisazibona zikhona zona efrijini. Kodwa inkomo khasiyichaphazele le nto. Inkomo Masiphinde Le siwaqhube. ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingaqala ngaphi uDumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu uDumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa waseNtabankulu, uBhutlukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu uDumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu uDumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenki. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Alright, yasiya ekuqukumbeleni ke ngoku isigaba senkqubo sezolimo siwele siye kulaa nkqubo yakho yamasiko nezithethe. Ndiyakumnika ke uMr Silwane abe kanti uyaqukumbela, kodwa ke ndiyafuna Mr Silwane nje sibafunde nje usisithiwa amatolo sithi uphulaphula ungapha engcobo, ugogo Khanyisa Lumko Buyane sithi siyabulela ngale mfundiso, uVumza Dungelo esithi ndihleli nani kuze kuyovalwa ndiselibode emhlanga. Enkosi. Alright, Nkosi kakhulu siyabulela. Mandukunike Kyopho sibe kanti siya ekuyiqukumbeleni siyivale sishekelwe imizuzu emithathu. Nkosi kakhulu umnqongo. Mhlawumbi umnqongo le advert ingena sisithi inkomo yobisi ebikade ikunika ilitha ezikumyinge wezentlanu ilitha, uthi nethi uyiqaphele into ebichaphazelekile apha ikunike noba zintathu okanye zimbini, Yes. ingakuniki.
emveni koko olunye ubisi. Zezinye zezinto ke ekumele uba abantu babe kanti bayaziqaphela ukubheka phambi. Zontsundu masisondele man sisithi kuni nge-26 nange-27 apha kule nyanga kaFebruary kule izayo xa iphela sizabe sipha kuKomani kwindawo ekuthiwa kuse-Indoor Sports Centre. Siyabongoza ke onke amafama, inkqubo eloluhlobo izawuba khona apho sabe sithetha ncakasana, kodwa ke siphethe mfoni kaMngqongo abantu abazinkcubhabuchopho abaza nolwazi lokuncedisa abantu bakuthi abakwi-farming. Yes. Baza nemali i-funding, ibhanki ezithile zizawube zikhona ziyinxalenye, kanti ke urhulumente ukusukela kuPremier Wellbondo basiba invitile sabamema ke kanti notata uSizani okhoyo kwesasithili, samema nomama onguminister Stella Ndabeni, Okay. samema ke kanti nominister uNyonso, samema nominister uJohn Steenhuisen. Bonke ke bazabe belapha. Injongo ke into yobana wonke umuntu ofuyileyo makasondele emfondini pha. Sithi ke kwabo bathengisa imveliso zabo mabasondele baze nazo pha sikwazi ukurhwebelana kulaa ndawo. Eyona nto siyinqandileyo ngenxa yesifo ebesithe sawuba nayo Mngqongo zinkomo, ibhokhwe, igusha, ihagu, sithi zona zingakulinge zisondele kuba ziza kwandisa ukunwena kwezinto. Siyabulela kakhulu ngelithuba enithe nabe kanti nisinika lona ningumzi weVukani Community Radio Station. Sibulele futhi nakumafama wephondo leMpuma Kapa ekubeni kokuba babe kanti bayasinika indlebe. Sibulele nabo baye babe kanti bathabatha inxaxheba. Siwubongoza umzi ontsundu ngelithi nto zobawo make sithobeni, uBright noBright awuzusincedisa ntweni ngoku. Sigaxeleke kule meko, noko masivume ukulawulwa. Singaziphathi siphetho, sinike abasemagunyeni into yoba basilawule kude kube kanti kukho uzinzo kulo umcimbi. Okamgcina ke Tyhopho Nokuyindla unqanqashe uthi ke uyabulela kuwe Ngqongo nakubaphulaphuli bakho. Enkosi. Nkosi Qhamela, siyabulela.